Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbidot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti taong agbidot wenno agbasol man, at dalat ta silid ti panagbabawi iti kaunggan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulen na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Ay na, makabanog at talaga ti agrepaso. Masapol nga ipasnag ko dahito Tapno makapasakit ti nursing licensure examination. Sayang mo tinagado agastos no jak makapasa. Day, agrip-rip-aso ka pa'y matlagaya, Marisa. Apay, saan ka anabannog ang nag-review dyan nag-enrollam a review center? Makabannog mo't ananang, ang kayat ko talaga ti pumasa. Isungar aramidag ti amin, tapno makapasaak. Ay, rumbang laeng tano makatrabaho kan, mga lakan tumanan iti kinadoktor. Anya? Bayat ti agbalin a doktor, ay sos. Si kanton ti kasikatan iti pulita yun og balin ka, doktor. Ala ni nanang, tila'y bagbagana. Day, dakasaya mo't yung bagak. Pudno mo't nga agbalin kanto as sikat, no bilang ta agbalin ka, doktor. Bumak ng kanto pa taawan mo't ti mamirmiraot a doktor. Malaksaid kadagitay tabad a doktor, adida mo nga usaran ti kinadoktor da. Madintikas na nga ibagbagayo, nanang. Ibagbagak laang Iso alala tapno makatrabaho ka adagaws, kat makaurnong kanto iti pagadalmaw iti kinadoktor. Rimwar ka din ni Marisa. Wen, rimwaran, napanmanan nag-review. Nasayat nga rin kasta. Talagang ipaspasnak na tag-review. Rumbang laang at agbalin to na dya, doktor. Kasano ko mga agbalin a doktor kat nursing mo di kursuna? Katwan, ituloy nanto ti ag doktor no makapasa iti nursing. Kasta ka di ti kayat na wenno si kalaang ti agmaymayat? Ay kayat nanto mutlaeng takayat ko launay nga agbalin to a doktor. Iso nga agtrabaho pa kat agurnaw sanan to pagadalan ti bagbagina. Bakit di mo ipilit no niya ti kayat mo? Bayam nga iso ti mang pili no niya ti kayat na. Apay kumaadyak ipilit kat siyak ti makaamaw no niya ti rumbang para kenkwana. At dan bukod na panunot, amo na timbangan dagiti banag akayat na. Iso asaanan na masapul nga ibagam no niya ti kayat mo para kenkwana. Ay sumardeng ka man. Rosa. Kontrabida ka butalaklakayan. Ibagbagak lang arudon ti kayat ko para dyan akta, ngam kontraan nakmat. Di nakman lakasasaon, no kontrabida ka butlaang. Mabitlaang umayan. Masino nga taya dayta. Parcel, nana. Para ka ni Ma'am Marisa. Ay kastaya. Ay manungay dayto. Nabayadan ni nana. Kastaya. Alang road, agyaman nak. Sige, nana. Ay, anyaman nga tanday ito nga in-order ni Marisa. Kanayon dito yun da at delivery rider. Takasanaw, order mo't nga order ni Marisa. Noon niya launay nga tamot na gito nga orderan na. Si
Isimangpet gaya man ti order ko. Anya nga minaya day ta order makanayon. Dandan nilinawas mo tan nga may agi-deliver dito ibalay, jay delivery radar. Notebook day ito in order ko iti online, nanang. Anya, notebook lang ang order ka pa iti online. Nalaklaka ngamin iti online, ngam ti gumatang iti store. Ay, na yun ti panawon ita. Amen, maideliveran iti balbalay. May mayatin nga agorderak, ngam ti mapanak pa lang aggatang iti store. Isupay ti oras ko ang mapanaggatang. Nalawunan. Kat, nakasagana kan iti iksambaw para inton maminsan abigat. Wananang. Isungarod nga relax kon ti bagik. Takayat ko, relax sakton, no dumano ng te exam mi. Anak, anya nga iti panggap mo no bilang tamakapasaka iti exam mo. Kaya't ko ti makatrabaho at dagos tatang. Una, mayat day ta kapanunutam. Nanyaman ti bagat inam kan ka, baybayam latan. Nanya ti kayat mo, isungarod ti masurot. Sa narumbang iso ti mapatpatulok. Tatang. Amumatan jay nam, naturay launay. Nanya ti kayat na, iso ti masurot. Patsik ang maawatan nakto ni nanang. No bilang tadya tong palen ti kayat na nga ramidak. Wana, taadamot kabukbuko da mapanunot. Tila akmen mi itinam, kat ti mangigiyakan ka. Kan kitaan may no anya ti pagsayatam. Ngam no nasayat mo ti desisyon mo para iti bagim, si kamat lang araw ti masurot, anak ko. Agasam nga ita nagadumot tin luto yun, nanang. Ay katuan ta-advance na iti a celebration iti panakapasam iti examyaw. Alla ni nanang. Kat no kalkalpas lang iti exam mi. Mabayag pa amaamuan ti resulta na. Kanjok amo no pimasaak. Marikrik nak apimasa katanalaing ka. Awan puli tayo atabod. Ni nanang nga talaga. Inayabam ko ba dagiti gagayem baw? Tapno da kadwa tayo ngagsasangaw. Saanin nanang? Agayabak to langin iti sa nga ili no pumasa akon. Ay na, kas labakit kita kunti pa nagtrabaho iti ospital, kas doktor. Anya doktor? Nurse kunayo Ay katagbalin ka to, doktor Mabiitan ang mapasamak da ita. Nanang, tatang, nakapasak iti nursing licensure examination. Ha? Agpaysaw? Agpaysaw? Wan, kitaan nyo At danagan ko ang nakasurat ka dagiti pimbasa. Ay, nagsaya atan anak ko. Apaw! Adda nurse nga anak may. Pud-pud nun a nurse. Ay nandiyak ba iladawan ti kinaragsak ko. Pud-pud nun ang nursak. Ay katuan mat, nurse kan at alaga. Kat iti saan nga agbayag, agbalin kan tumutan a doktor. Sapay lang kumata maawat iti trabaho iti ospital ang nagaplaya. Dito yakot nga aguray iti pagluganak. Marisa? Ha? Bonnie? Si kamot gayam. Kaano pa yung nagbakasyon ka? Idi lang na minsan nga daw. Panggap ko nga ron timang sarongkar kang ka balayaw. Ha? Kwa? Papanam ka de. Itulod ka na. Mapanak man ija sentro. I-follow up ko lang di application ko. Tako na dyan ang interview ko niyak, nga agsubliya kita. Kasta? Umay ka nga ro din. Taitulod ka ni ti papanam. Ha? At dalugan ko ang nakaparada iti saan unay nga dayo dito Itulod ka ni ti papanam. Ay, ala, saanan? Ang mga numataktak ka lang iti papanam. Please, Marisa. Itulod kan.
Kakaisunang italamanan anag kita ta. No kasta nakapasaka iti nagaplayam iti trabaho. Untatang, makatrabaho ako niti hospital kas nurse. Nagsaya atin day tadamag anak ko. Anya dyan ang ngagaw. Nakapasaka ko ng Marisa. Agtrabaho kan iti ospital. Kasta nga rod nanang. Pau nagsaya atan. Ay, sigurado. Anagadon ti umapapal kanyak. Tadaan ako apun no a nurse. Tagtrabaho pa yun iti ospital. Idintaw tanagado tinakalpas dita asaan amakaskastrak iti trabaho da. Napagasatan lang, nanang. Talaga kit di anautek ka. Ado ti atiwom dita. Iso nga agiskwela kan tumanag. Tapno agbalin ka a doktor. Nanang. Unay kalaki din na yaro sa sikaman iti mangibagay ti aramiden ti anak ta. Ay, kat saan mo tadakas ti imbagak? Basta tong palanak Marisa, tabagbagay mo launa iti agbalin a doktor. Umayan. Ha? Naimbag nga orasyon, nana. Bunay? Si kakadinday ta? Una na, siyat nga rod. Ay, grabe! Nagtaur ka mo taan. Kaano pa si magput ka? Adan ni makalawas, nana. Agasam nga ita nakarkarubutan at imaur ka, hindi nagbalin ka asiman. Ninana talaga? Ay, katuwad mo't. Bagbagay mo talaga ti agbalin asiman. Siguro, nagdakalan ti urnong mo anya. Ha? Dakal siguro ti urnong mo, ta nagdakal ti sweldo ti siman. Adamat basit, nana. Oh, imposible abasit laang. Adamat dakal ko nama. Alawan na ta, nana. Tabareng no, dumakkel nga agpaisaw jay urnong kao. Ay, kasta Nana, adda ka din ni Marisa? Ay sos, rimwar mo. Adda na pan naginatang iti sentro. Ta agsagsagana para iti panangruginan iti trabaho na iti may nga ospital. Kasta ka din, nana? Sayang, kunak numadanon ko ni Marisa. Nalabit a paawid day jayon. Mabitla ang tawagak. Tapno urayom laangan ti panagawid na. Nasaya tandakan, Marisa. Asino jay kunayo ita imawag kayo asa nga ilik? Ni Bune, kaya't nakakano asarungkaran. Ha? Jay si mana nagbakasyon? Kasta nga road. Agsarsarita na ni tatang mau. Pangururayan na ka. Iso akasaom ni Bune. Anya kanungay ti masapul na. Ay katgagagay iti barok. Sarungkaran na ti balasang. Anya? Panagrik na karod kat ang kursunada ni Bune ka. Agbagay kayo launay. Taners ka. Idinto ta siman mat ni Bune. Alaw mo nagkat. Tagsarsarita kayo ka ni Bune. Napasnak mo ti panagsarsarita da Bonnie kan Marisa. Ay, nagsaya atan da ito'y. No ginusto da Marisa kan Bunay, sigurado ang nagmayat ti pagbanaganda. Agasam ngay taners kan siman. Nagtakal siguro ti kwarta ni Bunay. Tawan mo't unay paggastusan ti siman, takaadwan na nga addada iti taaw. Aping amin na ti kwarta ni Bonnie ti pampanunute. Ay, siyempre, pampanunutot ti pagsayaatan ni Marisa nga anak ta. Rumbang laang adamot adal na ti pakiinayatan na. Alangan mo ta kumpormila di tanti agbalin a nobyo na kat di adal di anak ta. Nurse ko naman. Di nakarkaraw na agbalin to pa'y a doktora. At day ta ka manan ako nak. Ay kat ibagbagak lang mo.
Isu nga agbagay dalaunay ken ni Marisa no bilang taag ginustuda. Maragsakan ak itinaragpat mo, Marisa. Kasla kaano lang iti nagsakayak iti barko. Estudyante ka pa lang iti. Ita, agtrabaho ka iti ospital. Bonnie. Marisa, sapel ako mata. Di nakagura no ibagak nga. Ayaten ka. Ha? I love you, Marisa. Kwa? Jack nagdatdaton ken kay di tagad adal ka pay laeng. Takayat ko ang makalpas ka pa iti panagadal mo. Sakbay nga agpudno aken ka. Sapel ako ma. Tadi nagkagura iti naipudnokan ka. Taday tamot ngamin ti pudpudno amarikrik-nak. Kinalaat nakmat iti dayta pa nagpudnong, Bonnie. Pasensya kan. Ngem kayat ko ngamin amaamuam ti pudno amarikrik-nak. Bayat ti kaandak pay laeng ditoy. Tay ti saan nga agbayag, agluganak manen iti barko. Ket mabayag manen asaan tang agkita. Bonnie? Sapay la ko ma. Tayet nagmutigasat ko dita pusom. Sakbay nga agluganak manen iti barko. Marisa, taday ta ti mangted inspirasyon kanya. Iti iruruar ko manen diti pagilian tayo. Anya nga iti baga ni Bunikeng ka. Nagsarsarita kami lang, nanang. Imposible mo't nagsarsarita kayo lang. Ngawan apulos ti sabali nga ibaganaken ka. Nanang? Saan na ka nga umay gagaraan asarong karan ti baraw? Naawan tinapatag agagaraan na keng ka. Dayjay, nagdaton kanyak. Kunak to, paikat. Apay akas lang nakaragragsak kayo ti imbagak, nanang. Aywan na, tamaibagay launay ni Bunikeng ka. Si Manday Jay, ada-adal na. Alangan mo't ang makinubyo kay ti komporme laditan. Ha? Iso nga aklunong kit din ni Bunay. Ta saan apapakpakan laang dayjay no iso ti agbalin nga asawam. Kunak man no, kayat yung agbalin ka, doktor. Ay, kat mabalin mo lang tamo ti agadal iti kinadoktor. Nga uray agasawa kayun ton ka ni Bunay. Amang ano isunto pa yan timang paadal kan ka. Nanang? No makiasawa ka, Pilyum, yadakkel ti maitulong na kan ka. Saan kat asika ti magtulong kan kwa na, kan pagbalinan na kapay apagbagasan. Kalokwan ti kasta. Nagato ti bagbaga medyanak ta. Amin matlakit din kat idiktar mo kan kwa na. Uri ti may papanitipan na kinobyo na. Kaya't mo sigapit ti masurot. Katkit kita aglaang mo ti pagsayatan na. Tapno sana makinubnobyo iti no asino laditan. Itid ta kumaday ta awaya-waya ni Marisa para iti bagina. Bayan ta amang pili no asino ti kayat na. Kat nasaya at matya pilik para kan kwa na. Mawatak ti kayat mo mapasamak, Rosa. Ngam adamot bukod na panunot ken rik na ni Marisa. Isu nga rod dagpili no asino man bilang ti pilyen na ngagbalin akatako nainay na iti biyag. Kumusta nga iti panagdatdaton mo iti anak ko, Bunay? Awan pa'y matnimbagbaga na kanyak, nana. Di ka ba pukawan iti namnama? Patsyak nga aklunan na kantumatlaang di anak ko. Nana? Sika, ti kayat ko aparakan ko na, taamok asaan tong agbalin anak kakaasi iti sidok mo, Bunay. Ikarik day ta, nana. Ay ayatek unay ti anak yaw. Iso nga ramidek nga rod ti amin akabailak. Tapno naragsakto iti sidong ko. Amo, kakabaalam nga ipaayday takan kwa na. Nang runa, no pagadalam pa'y manan. Ha?
Kayat na pa'y ti agadal? Kasta ngamin ti kayat ko aparaken kwa na. Kayat ko launay nga agbalin a doktora ni Marisa. Nagsayaatan no kasta nana. Di ka igdanag. No bilang ta kayat nakto ti anak yo. Uray siyak ton ti mang paadal kan kwa na. Uray agresign iti trabaho na kas nurse. Tapno may pamaysa na ti panagadal na iti medicine. Ay nahay, kas lamakit kita kundi kinasaya at ibiyag ti anak ko. No bilang, tada kayo ti agkagasat, bonay. Marisa, asidegan ti panagsublik iti barko. Sapay la ko ma, tayit nagmuitan tigasat ko ni tapuso. Bonnie, pasensyakan. Nga magkita ka langin iti sabali a pangipaayam iti ayat mo. Anya, no kasta, awan apulos ti marikrik nam kanyak, nga oray, sang kabasit laang. Pasensyakan na talaga, Bonnie. Nga kasta nga rod. Gayam lang ti pangibilbilangakan ka. Nagsakitan day takin na budno. Pan nakapaay gayam ti balunak, iti panagsublik iti barko. Bonnie. No pa'y kasta. Aklo nagtigasat ko, Marisa. Sapay la ko mga rod. Tagbalin kanto ang naragsak iti sidong ti asino man. Apang ipaayam iti ayat mo. Oh, anya nga ibarok. Sinong bata nakakadin ti anak ko? Saan, nana? Ni, apa inay? Kat no dandan hindi pa nagsublim iti barko. Saan nakakayat ti anak yun, nana? Anya? Saan ka di agpampanunot na dyan anak ko? Anya ko matindi na pangayatan kan ka kat nagtaer ka. Nagpintas ti trabaho. Awanan ti sapulon na kan ka. Narigat mat no ipilit ko ti bagik kan kwa na. Idinto ta, di naklangaro den kayat, nana. Ay, anya mo ni Marisa. Saan ngagpampanunot? Ay, di kag danag, tasyak man ti makisarita iti anak ko. Siyak ti mangkumbinsir kan kwa na. Tapno agbaliw ti rik na kan pangedeng na. Anya ko mati aramidan yo, nana. Basta kasaritak ni Marisa. Patsyak nga agbaliw pa iti pangedeng day jay. Iso asaan ka nga ron ang mapukawan iti namnama, bonay. Anya ka mutan, Marisa. Kaslasaan ka nga pampanunod. Ha? Apay kasta ti kunayo kanyak nanang. Wala ta pinaluspusam kit din ni bonay. Nagsaya at tibiyag mo no iso ti agbalin nga asawam. Si Manday Jay, si kati agawat iti amin amat gadan na no da iti barkaw. Anya nga iti sapulam iti dayta. Nurse ka, kalpasan na, siman mo't ni bunay. Agpada kayo anapintas ti panggadan na, kalpasan na, pagadalan na kapay iti kinadoktor. Oh, saan ka di nagpintas na itaadimtang iti biyag mo, no amom agamatan tinapintas agasat asimmang bayken ka? Saan pa'y anala daw ti amin, Marisa? Iso ano umay manon dito inibuni amang sarungkarken ka. Aklo na mo na dagos. Tapno saan amapan iti sabali ti swerte. Ay, pasensya kayo nanang. Saan amabalin? Apay ko ba saan amabalin? So keren nakit din. Jack mabalin nga aklunan ni Bonnie. Taadan nobyok nanang. Anya? Kano pa'y nga adan nobyom? Kasano nga adan nobyom katawan mo ti sabali nga imay nang sarsarungkarken ka? Gaputaan mo ka saan nyo akayat apara kanyak. Ay talaga ajak kayat aparaken ka, tadi mo matimpakpakita. Apay, nalaad ka di dadya tao, isong aglemlemmang. Saan akasta nanang? No kasta nga round, i-break mo no asino man dayta. Tasi kamot laang tinangibaga, ajak mo't la magustuhan aparaken ka, no yam ammom kanyak. Nanang? Nalawag tinangagmaw. Isi na mon dayta anubyom, tanibo nila ang tikayat ko aparaken ka. Maday, ti kasta ka panunutam, Rosa.
Si kakit din ti mangidiktar kin ni Marisa iti rumbang aramidan na. Gapo, takayat ko laang mapasaya at tibiyag na. Kasano ko matipan na kasigurado, mamapasaya at ibiyag na itisidong ni Bonay. Gapo ta adda masakbayan na itisidong ni Bonay. Napintas ti panggedan na, agpada da nga adda panggedan da. Saan akas itinubyo na ako nana, adi na pa'y inyam amo kadata. Saan proud amang iyam amo kadata, tamo na nga awan ti ipanakkel jay nobyo na. Di ka kumagsaw iti kasta, Rosa. Ikanta ko may ti panawon ni Marisa amang iyam amo itinobyo na kadata. Iti niya pa'y laga po. Kas dadakkel ni Marisa, rumbeng lang nga amunta no asino ti kayat janakta. Sana kasta kayat mo agsinadan, tadya kayat mo aparagan kwa na ti ayatan na. Gapaw, takasta ti rumbang. Sana mabalin na ti kayat mo ti masursurot, Rosa. Jak itulok asikakid din ti mapatpatulok. Ada panunot ni Marisa. Iso saan mong ipampanunutan kan irikriknaan no asino ti rumbeng ayatan na. Tapno agsardeng ti inam, hiyam amum kada kami ti nobyo, manak ko. Ha? Tatang? Saan nga agtal na day jay, amang idildildil kan kakini Bonnie, no di namam amo ti nobyo. Amok ngamin, asan mo't laakayat ni nanang tinobyo ka para kanyak tatang. Kasano kumana ko nam ti kasta? Gaputa amok, noan niya ti kayat ni nanang ka para kanyak. Orean niya piti bagbagat inam ken ka, saan naroon bengay so ti masursurot? Saan ka mo teng ubing? Adanakam mo. Agyaman ak ta maawatan dak tatang. Wen mawawatan ka mo takanayon anak ko. Diya inam lang tijak amo no niya tinanglugang iji utek na. Tadi na kayat nga awatan tiriknam. No niya ti kayat na, isulang ti kayat na amasurot. Banag asan mo tarumbeng? Tatang? Basta yam amom to kada kami tinobyom. Siyak ti makam mo anak ko. Sige tatang. Yam amo kada kayo. Tapno saan kami mo't akas laglimlimeng latan itinobyo kada kayo, tatang. Saan ka rumrumuar, tada sa nga ilya sumangbay? Asino ko mati sa nga ilay, awan mo ti amok nga umayita dito balay. Adda nga rod umay. Asinaw? Tinobyo ni Marisa. Anya, umay dito'y tinobyo ni Marisa? Kasta nga rod. Umay ita tinobyo na tapno mamamutamad. Ay sige, paumayan na dito. Tabarang nagbalang ti panunot ko no makitak tinobyo na. Kano makilatis ka ti kinatao na. Ala, wanan. Ha, isomat lagayam asaan arimwar ita ni Marisa. Tadamot gayam orayan na asa nga ili na. Ne, iso siguro na ita. Alang araw, tasya ako ti mangilukat itiri daw. Naimbag nga oras yun, nana. Ha? Nay, si kamot gaya, Mr. Ryder. Adda ka di manan parcel ni Marisa nga i-deliver mo. Awan, nana. Kat, anya nga ron ti masapol mo? No saan ka gayam nga agi-deliver iti parcel? Nanang, pastre kanyo ni Benji. Ha? Amom pa yun tinaganday ta, Ryder? Nanang, iso ni Benji. Tinobyok. Anya? Delivery Ryder, tinobyaw! Proverbio Kapitulo 21, versikulo 4. Tinangato apa nagkitkita, ken tinatangsit a puso, uray pa'y ti pagsilawan tinadangkes, basol. Padaanan ti tuloy ti pagkasaritan ana itampok ditoy. Pagsarmingan.
Sound effects kan musika, John Dupais Jr. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama. No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!